Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Longri jongsi khei angbong kacharvolo pulote soluk sorak atomon amede kehamji aphan isi akasiksak nangdokok asonsi nangmandet. Manipur State alongri arlo along soluk sodak atomon ningkan isi nangplengbom tanglo. Setame pini arni anta Manipur alongri arlo along soluk sodak atomon kejapver asonsi nangdobomlang. Sonsi raikom asaikhi atum penta lapupu angbong kachepho nangta nangdolo, laso along kepho atum ta dolo. Lasi labangso along kesung kephodun atum aphan sorkar pen chelang nangji pusi pini setame so-arlo atum thurpak pen kachesong asai dengponlo. Lasi Manipur alongri along soluk sodak atomon nangpangsampi thek nangpo pu penang arni pen inut pen inut kehang setame padolo, setame pini arni anta sorkar atum soluk sodak atomon pangsampi thekthe pusi Manipur along ke-ongdung arat atum ke aning kangsamse setame nangdokok asonsi thekponlong. Diphu flyover kasalambom adim along machine humni ahiring tangrak pen kachingkoipon. Pini arni phai kethom arni arni tili apor Diphu rongsopi along flyover kasalambom amachine humni ahiring tangrak pen kachingkoi. Kachingkoi ahirkang tangrak kedokok ajok Diphu KASA Stadium awal setame ephar kehenodun. Lapuson machine thepo ahiring tangrak pen kachingkoi longlok ke kopi koson pentong kepholone bonta birta ketokbom apor ahut anke kethi kejang lapen areng ahu kesopon abirta avelang pusi birta ripdunlong. Rat pen alamthe ateng pulote angsong si kebat ajora kerungji pu ahutsi lapuson kachingkoi long pusi thanpon. Kethek unlong ke tumi penlo, halapu tumi chenglo jo. Anke pu pen pu kreng duita bilo, bonsita uthai ne. Anke la uthai bom ahut sita menmen arve nangjang do tumi ta he. Amatsi ning dak kangder daksi akdok kethe so kali. Kaphere kat plung an si ning nangkangder. Lapen anke hula dak bang tumi un-edetlo. Pini bang ladaksi latum aru bor-i thulo he. Lasi nelitum ladak dobom atum ta chethanbom lang he. Non la chingkoidet aphi bang ke monit tu inut banghini lapusi ningjelo. Je ladak pen la Rongpharpi Rongbe a-statue akumlin pondet apot tong lason tong. Ne arnam aning ke-oi tong lason kani-det ma pusi mane inut banghini chethan sai lapuson. Lason aghotona kedo ma pusi nelitum matha. Ahok, ahok, ahok. Lapen aro la opening ahut ta ha Brahmon si hangrong mati. Karbi hijan asi pini lason le arthli te pojat si adha tong pulo he. Mane parong lapuson si. Oh, lason si nani, hala pandit bang si hala si pujari na kuri. Laso le he, lasi ladak methang aron pen le klem asonte pu alam si mathadunlo he, adha atum ningje ran tilo he. Lalo. Rahul Gandhi pini nomination paper alo kejokpon. Lok Sabha election apharman ingkung pho kevangji arni phai ingkoi arni vote jokponpo. Rae Bareli pen kethurdunji Congress MP candidate Rahul Gandhi nomination paper alo jokpon tanglo. Halapu BJP asong pen ke Dinesh Pratap Singh si Rae Bareli pen chepatedunpo. J.I. Kathar lapen ari sangho atum Karbi Recho aphan chingdukvek nangji pusi Umlarong Bortemen Modijara Bitung atum pen lamthe paklangpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Umlarong Bortemen Mondijar abitung atum pen arni phai kethom arni APHLC asong atum Rong Arak Ronghang Rongbong along Karbi Recho aphan langplot aputhak pherangke amei kangni. Tongsekot pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke kedamtang Jangmipo niphai kethom kep arni J.I. Kathar aphan kursenem aputhak Karbi Recho pen kachethan kepakengji pu kehang along APHLC asong atum adilung dunpak pen Karbi Recho Lindokpo, Senot Miji, Habepinpo, rong asar atum aphan langplot pen kangton kangthi Karbi Recho ahem ketur kedong karlu lahai keklem ke Umlarong rong asar atum pen kepinremlo. Lapen non pini penap angbong jongsi J.I. Kathar lapen ari sangho atum Karbi Recho along dam pen chekobir damde mate chingduk damde pulote rong asar pen kedanglok rong arat atum pen sodak pen chesong pon nangkokpo pusi lamthe chepaklang. than nangkok bote nanglitum athengno vang nangkok alamthe lapu helo. Kedamtang Aru chiklo, klo thomkep arni arong arak along APHLC a-candidate J I Kathar alangliphan kangkrung kangsai mate chingvai chingsai along, haladak rong arak along alangli vang rapet, klem rapet, abangphu bangphi atum lam kaningje aputhak, labang nelitum Umarong alongri Mutiar pen danglok longri Habe, Basapo, Basathe, Hemai, Honsare lapen Rongsar anta nelitum labang ke nelitum chedondun thekthe, lapen ako nelitum ke la along lason aron along ba chekroi thekthe pusi nelitum pini ba pherangke amei mate pherangke athengno nelitum methe vesta lam mate hala keklem kedam kechokche aphan seta nelitum bang thekthe lapen ako lason alanglitum keklem kedam abang ke ilitum Karbi Anglong arat seta alanglitum aphan kechokche pusi pudampo. Lasi nelitum abisi ke ningje o-elo, pithihek pensi ningjepo sitame alanglitum lason rong arak along ma inut recho kethe kedo adim ilitum Karbi arat arecho lo isap isi ada. Lasi alanglitum bang ahem arit along kapano, kaparem, kaningje, kipu, labang ke aron ave. Lasi nelitum Umarong alongri Habe pen danglok Mutiar, Burtimen, Basapo nelitum bang la vang rapet, J I Kathar vang rapet, dam rapet la alangli Risangho atum lapuson klem abang ke alangli recho aphan ma chingduk dam nangji pusi nelitum Umarong alongri pen abang ke Burtimen, Mutiar, Basapo, ang longri Habe pen danglok nelitum ke sodak pen alanglitum aphan lapusi kon chingduk damde, chethan damde pulote sodak pen Umarong alongri Habe pen danglok Mutiar, Basapo, Burtimen nelitum abang ke alanglitum aphan sodak pen aron pen alanglitum aphan ingsai nangkokpo. Pini pherangke amei ke phakal pule je kedamtang Jangmipo. Dima Hasao District along arve kejang kethe-tan ajok rat atum kachirinang. Dima Hasao District alongri along non barla nangkeleji apor ahut arve kejang kethe-tan pen ajok kacheleng atovar anta langkanglum lapen kacheleng atovar NH 27 atovar ajum along ta longle kangrai ajok gari motor atum seta kedam kevang kasiksak kedonang. Sonsi train atovar setame longle kangrai lapen langkanglum-et ajok train kacheleng ta Aru niphai phli an kangkirpon. Lapuson Dima Hasao District along arve kejang pen katora kedokok ajok school setame Aru niphai phli arni an aphan inghapponlo. Kadokave pen non malom hem kachedo joijaiji aphan Dima Hasao along District Disaster Management Authority atum pen kapacheremekji aphan pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Chakma refugee van longle pusi ASDC pen pherangke amei kangni. Pini Aru niphai kethom arni ASDC pen methang tiripi asai hem Diphu along pherangke amei phasi Karbi Anglong West Karbi Anglong along ke Chakma refugee van longle pu alam pherangke amei pha pen kepangdakpon. Labangso alam jasemet kedamtang Jangmi niphai 17 arni Arunachal a Chief Minister Kiren Rijiju pen kaningjepon Arunachal along kedo Chakma refugee Assam along nangketoiji pu alam pensi pini ASDC ahin pen kekham khedun alam chepaklangdun. ASDC akongchunbang Jotson Bey abarim Karbi Anglong Autonomous Council along CEM klembangphu pen kejongdun ke Sixth Schedule area arlo ke refugee kevan kalisi kedotang a refugees atum aphan anta ketharli nangpo pusi sodak pen ningjepon. Bangso aputhak angton alam kachiniji aphan arjupon-iktha. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. খিলঞ্জীয়া বুলি কৈছোঁ আমি, ইণ্ডিজিনাছ। সেই ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইবক প্ৰটেকশ্যন দিবৰ কাৰণে আমি নিজেহে উঠি পৰি লাগিব লাগিব। এইটো চৰকাৰে মানে আশা কৰিব নোৱাৰে। কাৰণ আমি দেখিছিলোঁ, মানে কাশ্মীৰত কাশ্মীৰী পণ্ডিত বুলি এটা জনগোষ্ঠী আছে, হিন্দুসকল, তেখেতসকল তাত মানে 200মান মন্দিৰ আছে, তাত 10 লাখকে বেছি আছিলে মানুহসকল। কিন্তু সেই খাচ হিন্দু, ব্ৰাহ্মণ, তেখেতসকলক 1990 চনৰ পৰা আজিলৈকে কাশ্মীৰৰ পৰা মুছলিমসকলক খেদি আছিলে, খেদি আছিলে। এতিয়া খেদি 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 সেই মানুহ মাটি বিক্ৰী কৰিব পৰা নাই, একো কৰিব পৰা নাই, মুছলিমসকলে চব দখল কৰিলে। কিন্তু সেই কাশ্মীৰী পণ্ডিতসকলক আজিলৈকে, আজি সংখ্যা কম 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 হৈ পেলাই আজি মাত্ৰ শ্ৰীনগৰ চিটিত 2.5 লাখ, out of 10 lakh, 10 লাখতকৈ বেছি থকা সেই মানুহসকল আজি 2.5 লাখ নে 2 লাখ মানুহে গৈছে। কিন্তু তাত 90ৰ পৰা আজিলৈকে, 1990 চনৰ পৰা আজিলৈকে চলি আছিলে। কিন্তু তাত ভাৰত চৰকাৰেও ৰখাব পৰা নাই, ৰাখিব পৰা নাই, প্ৰটেক্ট কৰিব পৰা নাই। এতিয়া বিজেপি হিন্দুত্ব বুলি কৈ পেলাই সেই হিন্দুসকল, ব্ৰাহ্মণসকলক ৰক্ষা কৰিব পৰা নাই, কাশ্মীৰত উঠাই দিব পৰা নাই, আকৌ ৰিছেটেল কৰিব পৰা নাই। গতিকে ইয়াতো তেনেকুৱা হ'ব, চৰকাৰে ইয়াত নাচায়, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট হওক বা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে হওক। এতিয়া ইয়াত খিলঞ্জীয়া কাৰ্বি আংলঙত, কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও বসবাস কৰা খিলঞ্জীয়া ৰাইজক মানে নতুন মানুহ সেই ইয়াত ভৰ্তি হ'লে নতুন মানুহ তেখেতসকলক আক্ৰমণ কৰিলেও মানে চৰকাৰে ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰিব, ৰক্ষা কৰিব। এতিয়া চলি থকা যিটো মণিপুৰত তাত কুকিসকলক মানে নিঃশেষ কৰাৰ এটা প্ৰচেষ্টা চলাই আছে নন ট্ৰাইবেলসকলে, মেইটেইসকলে। তাত ভাৰতবৰ্ষত কিমান আৰ্মি আছে, পুলিচ আছে, বিভিন্ন ধৰণৰ মানে আৰ্ম ফৰ্চেছ আছে, কিন্তু তাত সেই কুকিসকলকো ৰক্ষা কৰিব নোৱাৰা নহয়, ৰক্ষা কৰা নাই। কাৰণ চৰকাৰৰ পলিচিটোৱে, চৰকাৰৰ মানে যিটো চিন্তাধাৰা, সেইটো তাত সংখ্যালঘু মানুহসকলক নিঃশেষ কৰি পেলাই মানে গৰিষ্ঠ যিটো মানুহ, সেই মানুহসকলক তাত ছেটেল কৰাৰ প্ৰচেষ্টাহে চলাই আছে। ইয়াতো এদিন নহয় এদিন ইয়াত তেনেকুৱা চলিব। Lahenlo lamthe abangke, sorkar ke mo rai de, kusi rai de, kusi Karbi Anglong arat atum si, Karbi non Karbi, adong si chelang kasi lo, chelang ke, thang chelang ke, pen ni, ASDC ahin,